Nkorwa esukuru nasombera abanto amache nabasiberia chianga nagora endagera. Tata ominto achete kare sana, nonya tinkonyara koinyora, alafu mama ominto nere akenda ekero narenge grade six narwete esukuru twatwa ehalf term, ngacha nkanyora taiyo atotigete intwe tweka, agantigera omwana omosinini sana. Samareta nkorokwa Renda Obeng, ngosoma esukuru Marani grade nine, tore abana abana six, abaiseke batato abamura batato, tata ominto achete kare sana, nonya tinkonyara koinyora, alafu mama ominto nere akenda ekero narenge grade six narwete esukuru twatwa ehalf term, ngacha nkanyora taiyo atotigete intwe tweka, agantigera omwana omosinini sana, nkorwa esukuru nasombera abanto amache nabasiberia chianga nagora endagera. Nonye na esukuru nkoenda, naserwa, onde taiyo onka iga iga oragokonye norwara onde taiyo, otatiga omokungu oyo bweka nere ogocha onkonya, gose abalimu rinde bankonye ekero nkobaeresa. Nonye ekero twaseretigwe esukuru chibesa chia amatemu 250, naberete isiko iga iga ewiki engima. Ekiagera eclass teacher gegacha gegatoma omwana Alhamisi, Ijumaa nkagenda ngakora amatemo atatoka, onde taiyo okorete amatemo nonye eminto. Pole, tutakusaidia baba, tutakusaidia tutakujengea. Eh, bakorire ande baisire bono. Chikafanya, nonya mbono ekero ntwabwate nonya na ase tokorara, chiango chiaito echiasete chikarigereria, bagatoira gochia orosana maate iga aria ebirombeta ebichire onde taiyo omenyete ororo, bagatotebia twende tomenye ororo, ngaka esabu bono buna inche omweka nonya na omonto arandemberi ime, ngakania abana baminto nkabatebia tiga torigie nonya na ase omoerio iga kera omonto ande orare ororo. Arete ngoruru korwa ise bamura, mwakona akorwa gontita. Abana aba bachandegete gaki, inche ching'eni nkoni ndare echiro marani, ngocha bare na abaa ching'eni, bosa baria, kera rituko ngobande chinyeni, gaki ngoteba gaki bakonye gaki, gaki bakonye ase ogwancha kwaino abana ga abana aba gaki enyomba eye yakwete pi, gaki bakonye ase ogwancha kwaino gaki, gaki ng'ina taiyo na ise taiyo, ise iga achiete ochire emiaka nane. Tamaeti kere nore, abana abachandegete abana bakore abakorera, gaki abakorera, gaki bakonye. Ase ogwancha kwaino gaki bakonye, aye naro nabwate oka gaki bakonye. Basibika, nki okobera are? Tokonye omochie oyo. Basibika, basibika tokonye omochie oyo. Aye igo oroche abana aba baramomekerigwa, ng'aki orabe ekenyoro eke? Basibika inchuo, basibika inchuo tobe koma, aye Omonene inche ngokobwatia, aye naye Omonene bw'omochie oyo inche ngokobwatia, inche ngokobwatia. Oche omochie oyo buna nyotigeire, bono nobarangeria ng'a inchuo ango gocha toigwane ango mbatebi gose montebi iga. Ogoteba ng'a omochigo oyo kende nokonywa, na nyomba abwo buna nakonde nyomba ya monto okonywa, buna bono nacha iga ng'a iga naria nacha konywa. Bono rende nabaa ribaga ng'a inche tiga nkwere mwane, naende nkwere mino, nabo mbaete ribaga iga. Ndi omwana oarwete nka iga oyo omomura. Bono nta ntameti koriga ndagotebia ng'a ntageke ching'ana iga arwete aa, bono ng'aki ndakore Lakini mani. orachire egeka. Emiaka nonye nene, eh, nonye emiaka ene. Bono abana aba ng'aki bamenyete? Bamenyete, Tari ene? Emiaka ere enga? Emiaka nane? Achiete bwoye, naende nomogere omobwate. Oo, ng'ina abana bachiete agasoka. Akaenda ase emeng'ao amogere omobwate. Kai tata, igo gasokete? Ee. Kai kai kai, ng'aki bono togokora rende gasokete? Bono, bono tata inche, inche naye yane ndendete Iga omobere atigete one abana iga buna akagenda akabasa. Mono, na omogaka nyene onya komarenta oyio one, Eh. nere tana koorokia, Eh. nere bono aruseti mang'ana onyore ochire bagere na inche tiga mbere. Mang'ana naye bono kwana. Kwana bono. Inche inche tata ngogoteba iga, omwana oyo nere omokogoti. bwa enka eye. Bono, omwa omwana oyo enyo nonye enyomba eye, oyo oyosirete, oyo oyokwete, oyomwabo. Enyomba eye, ne ne iga iga oywo agasokiwa korwa oo, omwana oywo akabekwa, nere omokogoti bwa bwa omong'ina oyo. Bono omwana oywo, babeire komagacha akanyora omosubati oywo, bono babeire komo gocha gocha banyorire abanto, bono iga acha kogaruka, buna ngokwana iga omong'ina, omosubati oywo iga acha kogaruka, agasoa rende konya gokora chikonda, okoge okogenda gochia iga basomba chinko, erinde kweri naende agachia akanyora omwana omwana korwa isiko. Omomura oyio noo are Nairobi rioka, akemincha akagenda Nairobi. Bono Nairobi abwo tata obeire obeire emiaka eyio nane, buna kwaigwa igo, miaka nane. Nane eye bono twachire komoganya oborire. Aya omwana omo omwana omotangi, esukuru konya are kiarenge. Bono omwana oyio amaene, omotomera chibesa, ochia gotomera omosubati oyio, omosubati oyio tagochia korwa episi, Ogenda oaka amarwa onywere okora, abana ba abana ba eringani baba igo. Bono omomura agacha kwemincha akaigwa bobe, agacha goteba ng'a bono ebesa ngotoma nde. Bono rende egiakoriera omanye gotiga abana bane enchara ninki? Bono naende korwa erio nabo tata nabo eminchete nabo are abwo Nairobi, bono omwana oye episi ekabora, akamanya koba omwana oyo akang'ainereria ng'a tiga ngende, tiga ngende ase tata, iga arachie kong'a chibesa ng'ende ng'akane ekiagera nkona goserigwa. Bono rende omwana oyio tata akagenda. Bono omwana oyio nagendete igo, bono nere nere agachia bono nere akabereraniwa. Bono aba bagachia koganya omwana omoiseke oria, bagachia koganya omwana ominto tani ochiete, ochiete korigia ebesa totonde ekai are, mwana oyio akanga gocha. Bono korwa nabo bakirete na ise abwo, bono etokona koigwa okoigwa, etokona koigwa ng'aki ng'a nabwate omosubati abwo rogoro, etokoigwa okoigwa nanya komorora tintageti ng'ainereria ng'a nanche omonto. Omokong'ana akabwate. Nonya naende tana koreta nonya omosubati oyio gocha nka eye, tocha korora tocha korora. Bono nabo bakirete abwo, bono moroche abana aba abane, buna nkobatebia abanto baito gaki, eamate yaito yonsi bamino, abana aba ba batesekire. Bono ebe chibando gechiamire aye emegondo, igo bakorigia na ebikondo, ebagotabora rende inki bono bakoria? Enchara, na eywo na enchara, tari kende, naba nabatabare kwana tinkari gokura. Igo ngokira na narora amabera nakira. Bono rende, baminto motagare gotokonya, inche igo nkorera, motagare gotokonya onde omomura onya nkobua kwane, barusigwe arusigwe aria, achiche aa, achiche enka eye, rigere rigere enyomba eye ere kaetwe amabati aya, oria omwabo gakwete, akaegwa agasoa ime, bono ntagete gaki motokonye, eh nabo nabwate ang'ana igo. Momura oria arusigwe nere aria gakoragera ere buya, ototigeire abana ba bono bakorera, babua enyomba yaerire, igo ba abana bagotenena bokia. Kwerende enyomba yaerire, bono gaki abana aba ng'a nigo oroche mbamumekeriwe tata esirikari gaki. Omogambi oyo Nyagatani tari igaa gocha, lakini nkorora obosoku, ekero nkorora enyomba ekabira ekero Aye ngocha. nomonyo bw'ekenyoro ekeng'ao lakini ejirani. Eeh lakini ekero ngocha aa nkorigereria iga narora teri buya. Naende nakwanete nkagete omwando oche gatene. Eh bono. Bono rende obokonyi, abana aba mbasumbukete, buna oria na esukuru agosoma nkomorora akonya korera para aria goeta mwane ere nsa abwo mono. Igo rende obokonyi, ekero onye buna mwanyerigereirie iga, ekorenta obosoku, oyo nere ng'ina koro, nere noroche buna are bono oroche chinguru nchiroo, Chiari. eh, bono kwanyora akamwana nkare aa gataiyo aa, akaari, nabo gakorara mwaye, inki abwate agokaa? Kende nkeiyo. Kende nkeiyo. Igo rende, obo na obosoku, ase mokonyara gokonya mokonye, ekogera ekero mwaikeire iga, naende mwarire mwakire chipicha, obo na obosoku obobe sana. Oroche ekero abanto bakogenda emiaka eywo mwatebiwuu sita saba, bakogenda, batamanyeti naki abana aba bamenyete, naki bagosoma, roche na omochie ore, naki nonye ndanche ekero agocha nki akoria, anakura nini? Tagocha origereria enyomba naende oge, omong'ina naro okwana ng'a ng'aki nabo omonto ako akoiba ase eng'encho ya encha, enchara. Igo rende ekero mwaikeire naende siaikeire iga, mosaitie, ekogera bono ntogotiga toroche abanto bare iga naende torang'a goika toko, nonye na oyo okwana omosubati oria, oria na ekenyoro kiane are lakini anachiofa, abana aba nabo bakogenda bwoye bache gokora ki? Bache koragera. Ekero nere obakonye, bono ororire rende omosike ogocha koba omokong'u, goika nere asoe aseee buna inwe iga, motokonye, buna mwachire iga, ntagete gotwara amang'ana amange goetania aywo. Tokonye. Eh, asante. Inche timbwati boire nabarabwo nonya. Neri abana aba Igo ore ejirani tu? Igo nde ejirani tu, naende inche inde omonyagatani nabe bare abaochi. Igo ore ekenyoro ekeng'ao nabarabwo bare ekenyoro Ee, ekeng'ao? ekenyoro ekeng'ao. Yes. Neri bono abana aba imba banchete kona gocha mwane ase abana bande, bakaba bakona goetera chichallenge nonya mama omwabo orenge aiga tata omwabo ere iga achiete kare. Mama omwabo iga aba agacha korwa iga iga ere okorire emiaka etato korwa arwe iga iga. Tata omwabo ng'aki arwete aa bono? Yaani intwe twachete konyora ng'a taiyo, ee igo rioka igo inche bono timeti story ere ntambe igoro ya tata omwabo lakini eri maete ng'a asogete igo rioka rende ng'a na omonto ogochia kwerigeria akagenda igo goikera saii. Mama omwabo narabe iga iga, lakini mama omwabo iga arenge omorebi. Akogenda onywa amarwa kera omorogoba na eriogi omochie oyo kera omorogoba, omwana oyo omonyaroka ore grade nine, ochicha osabe ekonda okora, oegwe ekonda riria akorire oegwe ebesa ogora nonye na obosie, karetire ng'ina gatindire nabo agosiara endagera eywo bana abwo mbakore ki? Mbakoragera. Akana koba igo ng'ina Yaani agacha enyaroke agasoka. enya enyaroke eye grade nine ekonda okora ekonda, Eeh. orete endagera, Orete endagera, ng'ina oitera. ng'ina oitera. Nkonyarekana yarenge omwana oyo agotomwa fifty, achie koruchia amatemu, chiabora. Omwana oyo ocha ontebia gaki nkonye fifty, inche korwa amatemu nabo ngocha ngochiere nonya ndoche. Onye kombwata nabo nkoa omwana oyo, tokaba togokonya abana aba, nonye na ase ensemo ya echianga, nonye na ase nkonyara rende nakora ki? Nabaa. Ng'ina agacha akaimoka akagenda. Ekero agenda bono omwana oyo agacha agateba ng'a enyomba yabo, inkona gotwera ake ake. Mwana oyo nonya ndiria airwe omoaki, osinyute aya teiyo, kende nkeiyo babwate bakororera, oiche okore omoaki mwane naende oirana gocha. Agacha akaba riria agoicha okora, oirana saa tatu, tokara ng'a omwana oyo saa saa zingine nabo oranyore onde omororire kagendete kona goeta botuko Ee, eri, omwana enyaroka. omwana enyaroka. Yes. Bono akaba, iga akoraranga, oiche oruga opange abana bamwabo, omwana gokora ki? Oiche ocha koraranga, osoma mpaka rinde saa saba. Bono igo yaikerete riaramisi amagena aya achete gotwa bono, embura. Bono gakorwa esukuru, agacha gakorera, agantebia ng'a minto bono naria yaerire, titimbwati ase ngochia goeta ndoserie abana baminto endagera. Tinchieti gocha aro, ngatoma akamwana kane karore akanyaroka kare form two kiarenge, jumamosi bono, nkamoa esimi nkamotebia genda ochie korekodi, ntomere tata omwabo. Akachicha akarekodi. Yaani Ning'a otomere your husband gose ise, tata ise omwana oyo bono. Eh. Bono, ngwakera tata omwabo esimi, agantebia sawa, naigure ninche ndore buna ngocha gokora ki? Buna ngocha gokora. Koratiga tata omwabo abana barabi? Tata omwabo abana aba. Aba bono bamenyete boka? Eeh. Igo nomanyete ase are? Aa, ne enamba tu ya esimi omwana oria achete kong'a. Okay. Eeh, bono nkaba ginkomoakera. Akamana gontebia sawa bono inche naigure. Korwa erio tana kong'akera, amborie gose naki abana abwo bamenyete, nkamotebia kera omwana iga arigetie oboraro ao ao. Ere nkogotebia are ase are? Aa, tari gontebia, inche tari gontebia, naende titori koamba story ende yonsi nere, yaya. Bono nonye na omwana oyio ekero bono eria enyomba eye yabete iga, omwana oyio akaba ng'a nigo arengerereti mono, omotwe ogasoa gwatia omwana oyio, omwana oyio akaba estyle gete ng'a korengereria omwana oyo obande, araisa kombera bobe iga iga naki ngokora. Lakini rende ngasaba Nyasaye, akaira ribaga, omwana oyio rende omotwe oyio okabwena tanyweti ntetere, ning'akerete tata omwabo esimi nkamotebia omwana oyo igu narwarete naki togokora, agantebia naigure, erio nario richibu ang'ete. Bono nario naroche ng'a bono inche rende teiyo gu ndakonywe omwana oyo, gose abana aba, ngateba gotiga ndigie chinamba chiaino, egere gaki gose yaani gomotokonyere abana aba. Aba na abana nabarabwo batakeire konyora amasomo buya, egere bamenye enyomba engiya, egere nabarabwo yaani mambia na mambia ende nabarabwo bache koigwa buna bono iga omwana oria takoreti amatemo, iga arusiwe amatemo igoro, iga abere isiko, nchuma omo omwalimu ache akamorangeria, agachaka kora amatemo chuma na jumamosi, ayande igo takoreti. Bono abana abwo nabo bagoetera chichallenges chire igo.